musidɓe julɓe haray accon hakke ka hurgo wonɗe yani ka toilette kono hino woodi bandiraɓe men toriɓe en e sukaɓe men toriɓe en fii yo en andintin wono lorngal holno lotorte. Si en wi'i lorngal koye ɗengal pulal sina ɗum ko janaba. Lotagol janaba ina woodi ko waɗɗinta lotagol janaba, imma siko sonnaɓe ɓen jibingol maɓɓe ngol ma yi'ugol maɓɓe farillaji maɓɓe ɗin, ma ɗum kafugol e moodi mum baldi, ma ɗum hoyɗitagol, ma wono hajjoyankeɓe ɓen. ɗiɗo woni waɗɗinoji lotagol janaba. Lotagol janaba non ko sart ka julde, si on tigi no mari janaba ko ma o looto. No woodi sonnaɓe boyi heɓuɓe complication seeɗa, woɓɓe sikkay si sonnajo gayni jibinde no o lootorta ɗon non, e si tawi woni ko farilla makko on o yi'i no o lootorta no, ma si o kafi e moodi makko mbalni no o lootorta no, ma si o hoyɗi no o lootorta non, c'est différent. Wona différent, fof ko gootum, c'est la même chose, fof ko gootum. Ko honɗum sendi ko annuye on. Si tawi woni ko gayniɗo jibinde, ko honɗum woni o lootade ko fiilordu ɗon ko damul nifas wi'en ka pulal fiilordu. No lootorta ɗon non e no lootorta janaba non fof ko gootum, ko honɗum sendi ko annuye on. ɗo ko honɗum min mi woni e lootagol ko fii ƴiiƴam fiilordu. Si tawi noon ko yiɗo farilla, ko honɗum woni e lootade ko fii mi gayni yiɗude farilla ngu. siko kafuɗo e moodi mum ko fii mi yiidi e moodi am, fof ko façon gooto lootete, ko sendi o ko annuye o. On faami ɗon? Kadi sabu sonnaɓe boy nodda e lanɗo ene lootagol ngol ka janaba, lootagol janaba ngo son tigi gayni yiide farilla e son tigi jibini fof ko gootum. Yalla waɗu barke e mon, fii kala ka duusu ga inde joomi men wolatake, kono goɗɗo ko yo lando ko anda ko, c'est très très important. Fof ko gootum, ko sendi wo ko annuye o. Famike inan famike. Première condition lootagol janaba ko annuye on. Annuye on non wowlatake daw nokku gootum. Annuye on wowlatake kaka ɓernde ga on tigi fiɓata. Nde mo naata ka hurgo, o naatira on ɗum nanangal gauche on. Quand on rentre aux toilettes, on doit rentrer au pied gauche. Quand on sort, au pied droit. C'est ça. Ok, on tigi naatira nanangal waɗa du'a o. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. On naatira ɗum. No nde himo yalta o wi'a ghufranaka, o yaltina du'a to. Joni noon ɗo kaka naatugol wonde o naati, o ari ka o loototo ɗon. Première chose ko on tigi waɗata ko lootugol juuɗe ɗen taw. O loota juuɗe ɗen haa ɗe laaɓi tati. Si nder wootere laɓɓinay yakfi. Si nder wootere laɓɓinta yo o lootu juuɗe ɗen laabiiji tati haa ɗe laaɓa. Ndiyam ɗam haraw ticcoji makko ɗi nandirɗen noon, ƴette soɓɓe no sikkaji noon nde yaati lootorani ma yette jalloɓe. O loota juuɗe ɗen laabi tati. O fuɗɗora ka ley wuddu ɗo, ka ley wuddu, juura ndiyam ɗan ka ley wuddu ɗo. O loota yeeso on, e ɓaawo on, alqubul wa dubur.
qubul woni yeeso addubur woni ɓaawo o loota yeeso ga on fof haa laaɓa yirga haa laaɓa o loota ɓaawo ga on kadi fof haa laaɓa poy hersindirgol alaka diina woɓɓe no Europe ɗo ɓe wawata yade ka juulirɗe ɓe lamdo ɗum ɗo sonnaɓe ɓen wawata yade ka juulirde lamdo ɗum ɗo ɗo a wonay ka suudu ma tranquille ndara vidéo on anda ko honno lotortoɗa janaba ina on tigi looti yeeso ga haa laaɓi poy o looti ɓaawo ga haa laaɓi poy o fuɗɗora sengo makko ñaamugo busal ngal o juura fof haa wanda moddi loppiki o waɗa ka busal nana ɗo kadi loppike ndiyan nan wuddita fuɗɗora ka sengo makko ñaamo wuddita pompi ɗin sukundu ndun o yirga hoore nden sonnaɓe ɓen on tigi yirgay sukundu fof hoore nden fof leeɓol be ino wondi e janaba nayo sonnaɓe go ƴettu poore hum ɓe wiya ko fita sukundu maɓɓe ndun loppo ka janaba ko mandu loppo on tigi hoore nden fof loppo si ko minen mawɓe maruɓe ba'oye to sokoy min yirga ha woppule nden fof loppo leynaki ɗin kadi sukundu be leeɓol be no wondi e janaba wattinen jila leeɓol be hino wondi e janaba si a waɗi ni tuma yirkali moƴƴa kala ka loppaki e ɓandu ma ɗum haray a lotaki janaba o loota ɗo fof o yirga fof ha o anda ɗo ndiyam na hewtiɗe e ga o wara ka sengo makko nana o fuɗɗora ɗo o yirga ɗo leynaki ɗin ndiyam ɗam ha o anda fof loppike o fuɗɗo no salligi makko o salligo no salligorteno oɗo o lootike janaba on feere o salligike feere jonno min lam faala naɓidugol lootagol janaba ngol e salligagol ngol hara na yomi looto ha mi gayna min na mi fuɗɗito mi salligo kadi wona nina ñangiji ɗiɗi kono no mi waɗirta ko yomi lootu juuɗe ɗen ko fiyon noon tirattorta lootugol juuɗe ɗen sabu si tawi ko yiwduɗo e ɓerngu mum ma moodi mum haray juuɗe ɗen no mari ko wiyete kon yoga e maniyu ma haray on tigi memi ko wiyete kon farji o joni noon o waɗa ndiyana o loota juuɗe ɗen haa ɗe laaɓa poy o loota gila ɗo ley wudduno haa ta taw hara maniyu on no woodi ka moddiga o loota fof haa laaɓa yeeso e ɓaawo o loota busal yeesowal ngal haa laaɓa o loota nanal ngal haa laaɓa ɗo ko kañum e salligon woni yadde o lootiɗo haa laaɓi kono o waɗata o fuɗɗito o loota juuɗe ɗen laaɓi tati o wuyɓo o tutta o sorƴino o yaltina ɗan o loota yeeso ngo o loota juuɗe ɗen wattane yila sabu woɓɓe salligoto haɗa ɗo moddaali o loota junngo ngo o loota ngo ɗo kadi laabiiji tati o nganndi ɗo jooɗi laabiiji tati o maksa hoore nden o loota noppi ɗin o looti noppi ɗin jooni kono no watta o ƴetta noon pompi ɗin naa yo wonɗo ndewinanota kadi koɗɗe la o ƴetta noon pompi ɗin o fuɗɗora ngo sengo ɗo sengo makko ñaamu ngo leynaaki ɗin hoore nde ɓaawo fof o annda loppike nanungo jungo ngo o lootingo sengo ɗo o ƴetta pompi ɗin o juura ndiyan ɗa ɓanndu makko ndu fof haa o koɗɗen fof loppo o lootike janaba o salligike famike inan famike mbimi o on mo ngannduɗaa mo jogii ko mbiyete ko janaba mo jiɗi lootade janaba ano ngoodi
façonnaji ɗiɗi no o wata mbaɗirde ɗum. Samo jiɗi o mbaɗat ɗum wondude e calliki, samo jiɗi o looto janaba o tan o woppa calliki o. So gayni lootade janaba o waɗa calliki makko. Famima de mi cikki tan famima. Mbokk julliti ki nga xamante ne dafa bëgg sangu set, li mu njëkk def su duggee day fas yéene, su fasee yéene suy dugg ci toilette bi na def attention bu baax, na duggee tànk càmmoñ bi. su duggee fu muy sangu li mu war a njëkk a def mooy raxas loxam yi ba ñu set, ci suuf jumbu xaan bi, jumbu aaw bi comme ni ñu koy waxee, mu raxas fii ba mu set, ci ginnaaw, ci kanam ak ci ginnaaw. mu raxas fii tamit ba mu set, ci kanam ak ci ginnaaw. mu raxas fii ba mu set, mu jël ndox bi xëpp ko ci bopp bi, commencé fii raxas ba ci suuf, ñëwaat ci côté ndeyjoor càmmiñam raxas ba mu set, sangu na set, mu commencé waat njàpp, mu njàpp. Il y a certains gens qui nous demandent pour enseigner comment on se lave janaba. Mais comme vous savez que moi je ne parle pas bien français, mais je peux essayer un petit peu. Parce qu'il y a des sous-sous qui nous regardent, il y a des maninqués qui nous regardent. Comment il y a des maninqués qui nous regardent, il y a d'autres ethnies qui nous regardent. Il y a des Maliens, Sénégalais, Bissau-Guinéens, tout le monde nous regarde. Pour se laver janaba, c'est quelque chose qui est très important dans notre religion. Quand quelqu'un cause avec sa femme ou bien avec son mari, avant d'aller prière, il doit se laver la chose qu'on s'appelle janaba. Comment on va faire? Première chose, quand on rentre aux toilettes, on va rentrer au pied gauche. Quand on sort, au pied droit. Vous avez compris? J'espère que vous avez bien compris. Quand on rentre, la première chose qu'il y a, c'est quelque chose qui s'appelle la niya, c'est la intention. Intention, on ne dit pas la intention. Ça va rester dans notre cœur. Quand on rentre, on va commencer. Les premières choses, c'est pour laver la main. 3 fois. On lave à partir d'ici jusqu'à en bas, bien propre, devant et derrière. On va laver ici, devant et derrière, et la pied gauche, même chose. On commence de laver ici devant. Tout. Mais il ne faut pas faire presser, kinkan, ringran, non. Il faut prendre du temps et tu te laves bien. Après, tu viens par ici, tu laves bien. Tu laves bien. Devant et derrière, tu laves bien. Avec ça, tu commences de faire par ici, tu laves tout. Tu laves tout. Après, tu as fini, tu prends ton ablution. C'est ça. Et c'est fini. Il n'y a pas de doigt qu'on fait quand on termine de se laver janaba. Ala doua ko goɗɗo jangata si o gayni lootagol janaba. Ala doua ko goɗɗo jangata si o gayni lootagol janaba. Ala doua ko goɗɗo jangata si o gayni lootagol janaba. Nde goɗɗo kadi no naata lootagol janaba, ala doua jangeteɗo ko annuye on. Famike haray eɗen tori jama on yi'uɓe o vidéo ɗo wo yoɓe partage mum, sabu ɗen jogii sukaaɓe ɓe tawata haray ɓe hirsirandagol. Sabu no woodi woɓɓe salandi keɓe ko honno janaba lortote, ɓe ne daari o an o asma annda no janaba lortote, ɓe jalama. Kono ɗo a andanay hoorema hara mara probléme alandata ko goto. Haray on jarama min wodata nde e inde ga ɓay kaka hurgo wonde normalement en duwa ko wolude, kono ɗum ɗo intention men on ko andintingol jama on ko honno lotorde janaba. Haray ko onon e sukaɓe Italie on jarama. Haalpulaar en kala fof ko gonɗon, woni Amérique naaɓe,
woni Fouta Djalo naaɓe woni gonɓe Guinée Bissau woni gonɓe kamen Guinée Conakry surtout onon Guinée Conakry mi weltanike on no feewi mi ñaagi on du'a hay ko en gotum on jarama